나갔어요. 죽어라. Линия отделяется. Плотно, да? Ты их тушь кирей. И кирей там она. Кирей на маслам. Ортога. Диода на маслах команды берется? Кирей на маслах. Так. Кирей. Так, как ты будешь на маслах в Африке? Ваше. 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 Еттіні тоғырсыға қойып, келі таманың до над лопаточной области. Кені мақылынады, руки крестить на груди. Енді нама, ікіті күрей, мұрымандықтан башырағатты күрейін, да? Ошаншы мұрымандықтың пара, бірті бірі өйтші, мұна пайдас көпі, кенлейге қарап, да? Елді фақат фауырғалы аралыққа болса, бетті 11-ші, Мұртқы тоғана кетшет ештіп келамызды. Так, енді линия скапулярит бойынша. Скапулярит бойынша, маңызға ештіп келамызды. Оныншы қоғырға кетшет. Лекен, арқа томанына мақасып көрсаттым. Бізді маңызды қатал кетті. Оны ешіткенді бізді қамасын ештамыз. Но лекен сілі топшыру атқанды, маңызды етіп кетші керек. Қаз көрсті ма? Қатыда. Олды томанына, енді көкірек қафасы үстіде физикуляр нафас. Бронхиал нафас. Бронхиал нафас ке, фаидоскоп қоямыз. Бойын келе томанында. Так. Манске қойылады. И манске. Значит, раз, два, три, четыре. Это считаем для себя. Слух не считаем, просто из топорщим, поворачиваемся. Сзади просим согнуть голову, ваши идеи. Мама В, Ике, Уч, Тур. Значит, мы на нашем расстоянии, да? Мы на нашем расстоянии. Бронхиал на фас куда-то. Значит, видите, ищет на кем, да? Пока бронхиал на фас салазился, уж топал мысли. Пара вертебралис будет че. Икеле таманна, бір, икелеті, үч, тор, бұғудейлі үчін. Фақат мұна машықты бронхиал нафас. Енді бізді кесәлі ешіп өткенді болмысы ешіптен қамыян. Шүнчін тілі топшыр өткенде, мұна машықты ешіп өткен елі, екі түкірен өрсесі, екі кетік шейлі керек. Екіден торғы үчін бронхиал нафас. Бұл қоғаны қамасы, бізді күлер нафас. Екі ұшты қалдырып кетіп, ешіпмастан, фақат бізді күлер нафас сауал бұлсы, кейін бронхиалды, мандиоады, идеалыны көрсетесілі. Екі кепіріп кетесілі, машты қалдырып кеттім, депті бронхиал нафас ешкіләді. Екі барабары кетіп кетіп керек. Бұла яқында шоманды келі. Сүнчін, оны... Диаданы ештіртмін, основная мақсалы үшін қалиды.